peut y aller, du coup. Light, il est là? Ouais, il Ouais. est là. La strat, ils ont dû vraiment mal l'apprendre en vrai. Surtout qu'on avait qu'à prendre le premier point, c'est simple de prendre le premier Ouais, point. un tiers en plus. Prendre un tiers. Même pas Ouais. le point entier, Ouais. c'est un tiers quoi. C'est donc. Surtout qu'en plus, dès le début, on était en infériorité numérique. Quand même. Ils ont paniqué, et du coup, on les a. Bah, après, Maya a essayé de faire chier son monde et elle a bien fait, elle a bien posé son mur, hein, mais Mais ça va pas servir à grand chose quoi. voilà. Le truc, c'est que Reinhardt s'est bloqué tout seul et. Enfin, il a chargé et il s'est retrouvé tout seul, c'était mort. Le pauvre Reinhardt, il s'est trouvé en 1v3. Je sais pas avec qui j'étais, mais il s'est Bah, fait moi, je l'ai shooté molester. par derrière. En plus, j'avais chargé le laser, donc laisse tomber, il était niveau 3 en charge. Ça va faire mal. Putain, pour le coup, j'ai servi à rien à part mettre une. à part faire un ulti pour le merci pour pas qu'elle se barre. C'est tout ce que j'ai fait. Et pour la charge, je me doutais qu'elle allait charger quelqu'un. Pour ça que je l'ai suivi en le gelant. Ouais, là, tu m'as. Voilà, oui, Je l'avais pas stun le. Ah bah non, j'étais Widow, je suis con. Ah non, c'était sur la game d'avant. C'est dur de stun tech Widow. Ah, il y en a qui mettaient des nano boost avec Prima, j'allais dire. Avec Zenyatta. Non, je mettais Bah, des... ouais, non, non. je mettais des Discord avec Anna. Avec Anna. Ouais, bon, t'as vu, j'étais pas loin. Ouais, on a J'avais compris bien- les trois. C'est là, mais- Anzo Discord, mais tu joues Anna. Ah merde. Ah bah c'est pas moi alors. C'est moi qui... Nano boost. Ah, bah, tu joues avec Zen. Ah ouais. Moi, j'aime beaucoup les gens qui jouent Zenyatta. Parce que c'est tellement. Bon, bah, je vais me mettre à jouer Zenyatta, là. C'est pas comment. Ah ouais, oh là là. Ça veut se faire Oh là sucer là. le poireau, hein. Non, non. Ouais, moi je dis. Ouais. Ah ouais, toujours les mêmes. Je savais pas ce qui se passe après quand Putain, on a- les jaloux. Oh non, non. Après, c'est quelqu'un qui le joue normal ou quelqu'un qui joue bien? Parce que Quelqu'un bon, qui joue c'est. Ah d'accord, ouais bah là ça sert à rien là. Moi, bah, tu serais. Mais top level. Top level. Oufo. Si tu veux, je te Dur. donne ouais. des cours. Hein. De 3 à Non, 5. mais une fois- du lundi au vendredi. Une fois, on jouait, je crois, Moka, elle a sauvé une guerre, une transcendance, mais dans ma tête, t'es là, oh! Sur King's Row, non? Ah, je sais plus. Sur King's Row, je les ai protégés en combo graviton. Ils étaient pris dans un graviton Hanzo. Ouais. Et plus l'ulti de Farah juste derrière. Et moi j'étais au milieu en mode vous ne mourrez pas. Non, surtout que c'était- Experience tranquility. C'était genre à 30 secondes de la fin, quoi. Donc, Ouais. on avait gardé le point et tout, puis là, on allait trouver, et là, d'un seul coup, hop, 350. Oh oui! Je Moi, je me l'attendais souviendrai. tellement quoi. Une fois j'ai fait une transcendance sur un point, on était plus que 3, donc il y avait moi en transcendance plus les deux autres alliés, plus toute l'équipe adverse. J'ai mis la transcendance, la vie des mecs ne remontait même pas. Oh, Ils étaient là, je fais ah quand même hein. Puis j'ai débloqué le succès, je fais ah ouais. Ah, quand même, 300 dégâts par seconde. Ah, quand même. Il y avait un DPS et un tank pour vous dire. Sors de là, l'œil. Dépêche-toi, bébé chat. Mon amour. Un baby chaton. Non, oui, mais elle a envie d'avoir des câlins, mais là, c'est pas trop possible. Non mais ils Que ont comme toujours Dark envie Souls, ça d'avoir pique. des câlins quand c'est pas le moment quoi. C'est trop chiant, quoi. Et après, quand c'est dans mon lit posé, elle va faire chut, te parle pas, quoi. C'est trop ça. Trop du kiff. Bon, Ouais. Ah bah Voilà. on voilà. va laisser qui pour avoir une partie. Bah voilà, ça y est, t'as bien T'as un sucé. timing. À qui tu dois manger le poireau? Pardon. Ah, C'est bon ça, ils ont une personne, c'est 5 et 1. Non mais ça veut rien dire. Ça va. allez. Oui, enfin. Ça veut dire que notre cote elle commence déjà à être un peu calculée. Notre cote globale. Alors, Allez, je sors ce skin. Le bon skin. on fait la technique du haut. Ouais. On fait la technique du TP de Symmetra ou pas? Vu qu'on est en attaque. Ouais, mais le problème, Moi, c'est je qu'il y a, préfère il y a à peu de gauche personnes avec qui le Lucio. connaissent. Laisse... Je préfère qu'on passe à De gauche. quoi Light? Je crois qu'il y a peu de personnes qui le connaissent. Ouais. On l'a pas testé avec Boiseau et tout, on n'a pas expliqué avec Boiseau, etc. On Bah, était après, toi, moi et si ça c'est va le juste faire. prendre un TP, je sais. Non, non, on doit passer d'une certaine façon, etc. D'avoir un boost à un certain moment et... Faudra qu'on l'essaye avec l'équipe, mais ouais, là je pense que ce soir c'est pas... Je pense pas que ce soit le moment le plus adapté pour ça. On peut toujours l'essayer une fois. Ah Oui, j'allais dire, Je fais une interruption on peut pour dire que l'essayer, pour une hein. fois, Inex c'est un beau skin. Après, si vous voulez qu'on l'essaye, Thanks. je peux prendre Symmetra, on va essayer. Hein, mais- Allez, On vas-y, prends-le, l'essaye. prends-le. Primal, laisse-moi Lucio. Oui chef. Oui capitaine. Prends Moira, voilà, c'est là.
Je vous laisse. On suit là. On suit Light et Inex, tu nous protèges. Tu te souviens, hein, la... Je m'en souviens. Très bien. Moi, Moka, tu lead pour que les gens sachent quoi faire. Passe devant moi. Faut que tu me protèges. Vous restez derrière. j'ai déjà plus de shield. On traverse. Allez. Là, par contre, je peux pas. Ils m'ont fait décoller. Ça a chié, c'est pas grave. On va sur le point. Faut descendre. Désolé, c'est. Allez, Ah, l'eau, non, c'est drop. la Orisa, elle est l'eau. La diva aussi, la diva. Divalo. La Moira. Bébé Divalo. Attention, 76 il y a maquettes derrière. Soldier derrière gauche. Ah merde. Ouais, on se Oh mon refait ça. bouclier a tellement Pas pris. grave. Je passe merci du coup. Je repars sur Lucio, je garde Moira. Je fais quoi? Tiens. Ouais, tu peux. J'ai besoin de heal à droite. Ah, mais je T'envoies suis une orbe. morte. Nickel. Ah, j'ai loupé. T'inquiète. Hop. Bon bah du coup je vais pas switcher de suite, hein, parce que là je suis parti sur le champ de bataille. Oui, non, mais c'est très bien. Je vais Je chercher suis le... à Chacal et Chacal en haut Diva à droite. sur le... Tu vas les raises? J'ai besoin de heal par contre pour le virer. Non, je reste pas. Faut avancer avec le ult là. Ouais, là c'était pour maintenir Xava. C'est pas que tu prends cher un peu Inex, mais beaucoup quand même. Beaucoup. Voilà. J'ai perdu là. Descendez. Je dois save. Une demi-heure. Là, le mur, j'ai pas de méta, Ouais, j'ai pas c'est de pas méta. Putain. On Il s'attend a les gars. pété ton shield, Inex? Ouais. T'as pété. J'ai Mais de save. Bob. Mais dis-le. Parce que j'étais derrière. S'il te plaît. Recule Inex, ça sert à rien de rester là, hein. Là tu vas juste te faire manger du dégât. Je t'envoie une ordre dans les escaliers, Light. Vas-y. Allez, j'ai un pic. En avance. Ok, on en profite. Recule, l'oiseau, t'es trop en avant. Bah ouais, mais. C'est bon, je vais mettre un Bob. Allez, on y va, les gars, là, ils ont Pétez, il est mort. pétez le transducteur. Il est low. Je C'est bon, booste Bob. Ah, bah, ils sont tous. Oh merde. Attention. Ah, sur moi. Non mais what? Je suis avec toi. Oh merde, j'ai 9 secondes. C'est pas grave. Je pars sur Lucio. Comme ça on revient plus vite. Elle est low. Move your ass! Allez, il faut le tuer, lui, là. Il est low le chacal. Ils sont low, ils vont back. Faut repousser. Protéger le convoi. Bonus de Vous avez plus de Pas Moira, je la pars main. sur Lucio. Je répète si je l'avais pas entendu. On le voit de toute façon. Ils vont nous dive, les gars. On reste compact. Je dois save. C'est bon, j'ai mon mecha. Un soldat à gauche, il est tout seul, hein. On peut le rush. Attention que ça contourne pas avec une ligne de mire. Hein. Je suis dessus. Il nous dive. Il nous faut une maille. J'ai fait tomber Winston. J'ai dû monter la gueule. Winston low. Ah, Ouais. pas de chance. Moira est mort. Dans la bulle. Je suis Ah, pas de détruit. chance. Je vais pas King de mire. Chacal est mort. Moira, pardon, est mort. Un petit coup de fouet. J'arrive avec Mel. C'est bon, j'ai avalé la ligne de mur. Bien joué. Chacal derrière. Dans le couloir, dans le bâtiment. Je suis avec toi, Xav. Oh, nano boosté Winston. Attention. Oh oh. Putain, il me focus quoi. Il est low. Ouais. Je me suis fait tuer. Allez, là, Moira. Ah putain, j'ai essayé de te maintenir comme j'ai pu, mais là. Il y a Bah, que trop chaud lui, avec là. le chien. Winston. Il est où? Ouais. Ah, merci. Combat continue. Elle m'a annulé. Ah bah non, mon Bob il est là. Putain, petit. Ah, on a eu un petit Bob mal placé. Chacal au-dessus. Kaïd, attends. Oh putain. Ah, J'essaie de Il a reculer. été malin. On recule. Elle est morte, Moira.
Ah, j'aurais pas dû m'approcher de toi, je sais pas pourquoi. Ouais. j'ai fait ça. J'étais planqué dans le feuillage, à mon avis, c'est toi Bah, qui moi je voulais me l'avais barrer et du coup, mais le problème c'est quoi, t'étais. Je switch. Retournez au combat. Tu peux le dive, Xap. Ouais. Laisse-moi. Le petit rigolo, ouais. Je suis avec toi. Ah, ouais, je suis derrière toi, C'est Xavier. un piège. J'ai mon, Vas-y, j'ai on y mon- va, on le rush. Il est low. Vous êtes bossé Comment de vitesse. j'ai mon ult, mais par contre, Allez, on y va, les gars. Moira. j'ai mon ult. Bien joué, merci Moyo. Anna, Anna, Moira est low. Anna et Moira sont low. Où est-ce que tu es? Diva se replie sur le canon à gauche. Ça, c'est le mecha. Nidil de ouf. C'est bon, je suis là. Bougez, bougez, bougez. J'ai plus de shield du coup. Diva. Il va down. Ça, c'est le chacal à Ah, gauche. super ça. Vous avez besoin d'un docteur? Avance Inex, avance. Si, je l'ai. La ligne de mur, attention, elle arrive sur vous. Ah, il a On sauté, il m'a pompe, elle m'a pompé Moira, elle est à l'arrière. Je me suis fait tuer. Ah, dommage. Ils vont diver là. Je peux pas tenir. Ah, j'arriverai pas à Non, on tuer. l'aura pas. Oh, on va défendre. Pas grave, Dommage. on peut tenir le point. Quelqu'un sait jouer un chacal pour compter la dive? Un chacal ça compte pas. Ça contre pas une dive. Bah, pourtant là, il m'a. Ça contre une goutte à la limite. Diver, Ouais. il me défonçait la gueule. Hein. Là je suis pas sûr qu'il J'ai dive. pas trouvé ça dive perso. Hein. Ils nous ont pas sauté dessus. Bah, ils ont pris un singe après mais. Ils ont fait un coup en dive après. Et le là. 3 tanks, non? Moi, après. C'est ça, je prends Chopper, moi. Je verrais bien un Road Dog, ouais. Honnêtement, ouais. Vous voulez un Signata du coup? Par Discord. Ouais. Anna ou merci du coup. Une Du bonne gros heal, question. je pense. Toi, devant, là, Parce je que sais là, pas c'est trop. 3 tanks, il va falloir du gros heal. Je pense qu'une Anna ce serait pas mal. T'auras plus Ouais. de facilité pour le heal. Et Ne tu vas cesse récupérer jamais plus de te vite si battre on pour est ce que tu crois juste. ensemble, les tanks. Boiseau. Ah. Moi je suis fatal ou McCree, je sais pas. Mactrice, je pense. Ouais, du gros dégât. Si jamais ça. N'oubliez pas de vous Ça flanque. assurer avant tout exercice physique intense. S'il y a une Pharah, Moka tu m'aides dessus. Bah, j'ai la Discord. S'il y a une Pharah, Oui. t'as le droit de D'accord. tirer dessus aussi. Tu as l'autorisation. Vous voulez Oui, qu'on se enfin, mette en faut haut, qu'il on arrive reste tous déjà. sur le point? On bloque le compact sur le point ou... Moi je prendrais Ucho carrément. Du coup, parce que là on est Ouais, on tous peut tenir un séparés peu et... d'avance. Ouais, je tape gauche. On va au top? Ouais, parce que là, Le si top je prenne la gauche. hauteur, on va le Vous dépêchez où hein. On va le temps de retard. J'assure tes arrières. Discord sur Chopper. Reinhardt, pardon. Ok, il y a déjà des gens. 76. Pas grave. Oula! Ils sont tous sur Ah, le point. c'est téléporteur! Ah, le soldier derrière qui m'a tué. Hello, J'ai eu Rain. j'ai besoin de choix. Impeccable. Je, Protégez pas votre mal, je me fais pomper de tous les côtés là. Il y a des Je tourelles. suis morte. Ah, ouais, ouais. Il a fait un carnage sur les tanks. Ils C'est ont pas fait grave. notre technique sauf Je que ça a n'étais pas passé. faite pour la On prend, on reste comme ça ou pas? Ouais, faites gaffe qu'il passe pas à droite là. Hein. Non, on reste compact là, les gars. On n'était pas Je vais content. chercher les mecs. Bah revenez alors Deux, déjà. Vous Il y a la. Diva en vous haut. avez le mauvais spawn, putain. Ouais, je suis parti les chercher, vous en faites pas. Chier, il faut qu'on prenne le top. Tourelle reviens, de Xavier, Symmetra. reviens, Xavier. Bah, il faut une diva là parce Derrière qu'ils nous. prennent la hauteur. Il va derrière. Je te protège. Allez, on va au On est top. séparés, on À a la- dit qu'il à la fallait bac, rester, à la bac. Ouais, faut qu'on reste groupé, compact hein. là. Parce que là, il y a deux tanks. Il y a 76 sur la gauche dans le bâtiment. Diva qui flanque sur la droite. Ah, le mec, il a réussi à m'arrêter, quoi, sérieux. Je need heal, je vais tout passer. T'as pas voulu note? Elle a perdu son méta.
J'ai mon ult. Oh putain. Bébé Diva en haut. On est séparés encore une fois alors qu'on a dit qu'il fallait rester bloqués. Ouais. Tous ensemble. Ça fait 3 fois que je le dis. hein. Je vais le J'étais stop. main. Dommage, Ah, j'ai voté bon. Écoutez ce qu'on dit s'il vous plaît. C'est trop féroce. Action de la partie. Je les ai pas du tout vus passer dans le dos quoi. Pas du tout. Sur le premier. T'aurais jamais dû. Voilà, c'est la débandade, plus personne focus personne. Là, le Bah, problème c'est aussi, c'est pas ça, qu'elle c'est est en que continu. Hein. C'est tout le monde a paniqué et on n'a pas arrêté de répéter rester en groupe, rester en groupe et on était en 2 groupes. Ouais, parce que vous avez eu le mauvais spawn, nous on avait le bon. Non après, Ah, sur celui-là. quand ils ont terminé. Quand ils ont terminé Moi la j'étais game, déjà. il y avait du monde qui montait en haut parce qu'il y avait Diva etc qui contournaient alors qu'il fallait rester tous ensemble. Ouais, il fallait rester main. On l'a dit, restez avec nous à l'intérieur. Moi j'étais déjà devant, moi je vous voyais arriver de l'autre spawn. Oui, non mais c'est pas à ce moment-là que je te dis. Ah bon? Quand ils ont terminé la partie. Bah la partie, moi je suis mort, la diva. Quand je suis arrivé. Quand j'étais on a tout seul- terminé, j'ai seul vu sur le- Rodog qui était de l'autre côté et il y avait une ou deux personnes qui étaient avec lui. Ah ouais, Rodog Deux. il était carrément. Il y en a 2. Bah, j'ai chopé Diva. Il Il y faut, avait un autre qui on a dit arrivait qu'il avec Moira il fallait rester groupé. La diva On en a fait, quasiment elle nous a slime, totalement niqué parce qu'elle a Bah oui. elle a fait diversion pour tout le monde. Du coup on s'est séparés et c'est comme ça qu'ils nous ont niqué la gueule.